Олорбуттара эбитэ үһү оҕонньордоох эмээхсин. Эриэн Бэкир кууруссалаахтар эбит, онтулара наһаа мааны, наһаа таптыыллар эбит. Арай биирдэ ампаарга кууруссалара хаһыытаабыт, оҕонньор сүүрэн тиийэн көрбүтэ, сымыыттаабыт Куурусса борустуойу буолбакка, кыһыл көмүс сымыыты. Үйэлэригэр көрбөтөхтөр эбит оҕонньордоох эмээхсин кыһыл көмүс сымыыты. Алдьатарга санаммыттар. Илиилэринэн алдьата сатаабыттар, ньуосканнан алдьата сатаабыттар, сүгэннэн алдьата сатаабыттар, сиппиинэн алдьата сатаабыттар, күрдьэҕинэн алдьата сатаабыттар да алдьаппатах. Оҕонньордоох эмээхсин алдьата сатаан баран ампаардарыгар хардаҕас ыла сүүрбүттэр. Ол бириэмэҕэ кутуйах сүүрэн кэлбит. Кутуйах сымыыт үрдүнэн сүүрбүт, сымыыт түспүт, Кутуйах куоппут, сымыыт хампырыйбыт. Оҕолоор, мин бүгүн эһиэхэ нуучча народнай историятын эриэппэ туһунан кэпсиэм. Арай биирдэ кыракый алааска оҕонньордоох эмээххин олорбуттар. Саас буолан оҕонньор оҕуруотугар үлэлии таххыбыт. Оҕуруотун хаһан, буорун дэлби хаһан баран эриэппэ олордубут. Эриэппэтигэр күн аайы уу кутар эбит. Арай биир сарсыарда оҕуруотугар таххыбыта, эриэппэтэ наһаа улахан буола үүммүт. Оҕонньор дэлби үөрбүт уонна соһуйбут. Оҕонньор эриэппэтин тарпыт, тарпыт кыайан тарпатах уонна эмээххинин ыҥырбыт: «Эмээххин, эмээххин, кэл көмөлөс эрэ!» Эмээхсинэ сүүрэн кэлбит, оҕонньоруттан тарпыт, оҕонньоро эриэппэтиттэн тарпыттар-тарпыттар кыайбатахтар. Эмээххин сиэнэ кыыһы ыҥырбыт: «Сиэн кыыс, кэлэ тат эрэ, кэлэн көмөлөс!» Сиэн кыыс сүүрэн кэлбит, эбээтиттэн тарпыт, эбээтэ эһэ эһэ эһэтиттэн Эһээтэ эрэппэттэн тарпыттар-тарпыттар, кыайбатахтар. Сиэн кыыс Жучканы ыҥырбыт: «Жучка, Жучка, кэл эрэ, көмөлөс эрэ!» «Ам, ам, ам, ам!» Жучка сүүрэн кэлбит, сиэн кыыстан тарпыт, сиэн кыыс эбээттэн таппыт, Эбээлэрэ оҕонньортон таппыт, оҕонньор эриэппэтиттэн тарпыттар-тарпыттар, кыайан тарпатахтар. Жучка куосканы ыҥырар: «Куоска, кэлэн көмөлөс эрэ!» «Мяу, мяу, мин кэллим!» Тарпыттар куоска Жучкаттан, Жучка кыыстан, кыыс эбээттэн, эбээ оҕонньортон, оҕонньор эриэппэттэн тарпыттар-тарпыттар, кыайбатахтар, дэлби сылайбыттар уонна «Мяу, мяу, мин ким эрэ ыҥырыам, дьиэбитигэр арба биһиэхэ биһи кыракый кутуйахпыт баар этэ дии, ыҥырбаппын дуо ону?» Мяу, мяу, кэл эрэ куоска, кэлэн көмөлөс эрэ. Пи-пи-пи, мин кэллим. Чэ тардыахха эрэ. Раз, два, три. Тарпыттар, тарпыттар, эриэппэлэрин тоҕо тардан ылбыттар, үөрүү бөҕө буолбуттар. Оҕолоор, мин эһиэхэ Теремок туһунан остуоруйа кэпсиэм. Арай биирдэ хонуу устун кутуйах сүүрэн испит. Арай көрбүтэ үчүгэйкээн бэйэлээх теремок турар эбит. Кутуйах ол теремокка тиийэн олохсуйан наһаа баҕарбыт. Теремокка ким олорор? Киим да саҥарбатах. Кутуйах дьиэҕэ киирбит, олохсуйуон олус баҕарбыт. Теремогар киирэн үчүгэй баҕайытык дьиэтин хомунан олорбут. Ол олордоҕуна баҕа тиийэн кэлбит уонна тоҥсуйар аанын Бу теремокка ким олорор? Мин кутуйахпын. Онтон эн кимҥиний? Мин кыбаа-кыбаа баҕабын. Миигин баһаалыста дьиэҕэр дьуккаах киллэрэн олордоҕун дуо? Киир, киир, иккиэн олоруохпут. Иккиэн эйэлээх баҕайытык үчүгэй баатык олорбуттар. Ол олордохторуна Куобахча тиийэн кэлбит уонна ааны тоҥсуйбут. Бу теремокка ким олорор? Мин кутуйахчааммын. Мин кыбаа-кыбаа баҕабын. Онтон эн кимҥиний? Мин куобахчааммын. Миигин баһаалыста дьиэҕитигэр дьуккаах киллэрин эрэ. Киир, киир, үһүөн олоруохпут. Үһүөн ээлээх баҕайытык ыллаан-туойан олорбуттара эбитэ үһү. Ол олордохторуна албын саһылчаан тиийэн киирбит уонна ааны тоҥсуйар. Бу теремокка ким олорор? Мин кутуйахчааммын. Мин кыбаа-кыбаа баҕабын. Мин куобахчааммын. Онтон эн кимҥиний? Мин саһылчааммын. Миигин баһаалыста дьиэҕитигэр дьуккаах ылаҕыт да? Киир, киир, хата, төрдүөн олоруохпут. Төрдүөн наһаа ээлээхтик, үчүгэй баҕайытык олорбуттар. Ол олордохторуна бөрө тиийэн кэлэр уонна ааны тоҥсуйар. Бу теремокка ким олорор? Мин кутуйахчааммын, мин кыбаа-кыбаа баҕабын, мин куобахчааммын, мин саһылчааммын. Онтон эн кимҥиний? Мин бөрөбүн. Миигин дьуккаах баһаалыста киллэрэҕит дуо? Киир, киир, бэй, киэн олоруохпут. Бэһиэн үчүгэй баҕатык олорбуттар уонна бары үчүгэйкээн баҕайы үгэлээхтэр тус-туспа. Ол олордохторуна арай эһэчээн тиийэн кэлэр. Бу теремокка ким олорор? Мин кутуйахчааммын. Мин Баҕабын, мин куобахчааммын, мин саһылчааммын, мин бөрөбүн. Онтон эн кимҥиний? Мин эһэбин. Миигин дьиэҕитигэр дьуккаах ылаҕыт да, киир, киир, бары бииргэ олоруохпут. Бу курдук бары эйэлээх баҕайытык тус-туспа үлэлээх буолан олорбуттар. Кутуйах дьиэ хомуйар, саһыл ас астыыр, онтон баҕалара уу баһар, куобахчаан оҕуруотун дьаһайар, онтон бөрөлөрө бултуу барар, Ээчээннэрэ мас мастаан, бары эйэлээх баҕайытык биир ыал курдук олорбуттар. Жили-были старик со старухой. Как-то раз дедушка проголодался и сказал бабушке, «А, бабка, испеки ты нам, родная, колобок». «А из чего-то? Муки уж который день нет». «А ты по скоробу наскреби, по сосеку помети, чего-то у нас муки не наберется». «Ах ты, придумал! Помети, поскреби. Испекла бабушка колобок. Колобок, колобок, посиди-ка ты здесь, остывайся. Вдруг колобок проснулся, увидел тропинку и покатился. Катится колобок и по дороге встречает зайца. Зайчик спрашивает, удивляется, «Как тебя зовут?» «Меня зовут Колобок, а тебя как?» «Меня зовут Зайчик». «А, Колобок, Колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня! Сначала я тебе песенку спою». «Хорошо, пой». Я колобок, я колобок, румяный бок, румяный бок. Амбар я метен, пасека наскребен, на сметане мешен и на кошке я стужен, я от дедушки ушел, и я от бабушки ушел, и от тебя ушастый зайчик, я обязательно Катится колобок дальше, и навстречу ему серый волк. Ха! Как тебя зовут? Меня Колобок. А я волк. Эх, Колобок, Колобок, я тебя съем. Не ешь меня, волк, я невкусный, а я всеядный. Постой, я тебе песенку спою. Я колобок, румяный бок, румяный бок. По амбар я метен, по сусекам наскребен, на сметане я мешен и на окошке я стужен. Я от дедушки ушел, и я от бабушки ушел, и я от зайчика ушел. И от тебя, серый волчище, я убегу. Не ешь меня, медведь, я тебе сначала песенку спою. Ну пой, только быстро. Я колобок, румяный бок, румяный бок. По амбар я метен, по сусекам наскребен, на сметане мешок и на окошке я стужен. И от дедушки ушел, и от бабушки ушел, и от зайчика ушел, и от волка он ушел. И от тебя, косматый мишка, я и подавно убегу. Катится, катится, встречает на дорожке лису. Эх, колобок, колобок, спой-ка мне песню. Я колобок, я колобок, румяный бок, румяный бок. По амбар я метен, по сусекам наскребен, на сметане мешок и на окошке я стужен. Я от дедушки ушел, и я от бабушки ушел. И от зайца ты ушел, и от волка ты ушел, и от медведя ты ушел. И от тебя, лиса краса, я тоже убегу. Браво, браво, только я плохо слышу. Сядь-ка ты ко мне на мордочку и спой еще раз. Чего? На мордочку сядь и спой еще раз. Я колобок, румяный бок. Ам! Жил на свете заяц. У зайца была избушка из дерева, а у лисы из льда. Лиса была дразнится. У тебя избушка солонная, а у меня светлая. Наступила весна, и у лисы избушка таяла. Ну зачем ты, заинька, плачешь? Лиса, пойди вон! Лиса, пойди вон! Как выскочу, как выпрыгну, полетят клочки под закололочком. А Кукареку! Несу косу на плечах. Хочу лису печи. Пошла лиса из печи. Они стали жить пожелать, да добра пожелать.